Mayambu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana khurumzari. Ngasisu mahausagum mayamgidamkta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Hausik mayam punna wari asi taminarasi. Luraba turilgi ichelna thekna khoina cheli ipom naiba ithakna torbanda loiroi yesili. Torban adudana manjaga kombireigana phamli manjana kombireibu yengna hai. Ichela sigi haurakphamdo mafam kaidagino nang khangbra aduga ichela sigi panthungphamna mafam kaidano khangde aina karamna madubu khangadoino aina haibudi aina nangbu nuksibase loiba khamba naide haurakphamsu haifam khangde loisinphamsu nairoi haibunida damanja nangtana ningol aigidamak punsi supa lepiyo Nangi na tungda, nangi na mi oina, ay nahingsage. Ay githaway hakjang animagse. Pamubo nangi na pamda, jing na ba amata Leittana pitokrabani. Lahipin jublaga, kawum talagan. Samay laydo na tsatkigi haibadi, kakkanbigano ko. Kariwa na komi. Lairang laikhong somsari ba ina, karam na bo, thadok na samay laydo na tsatkani. Ima na sunangse, yumdu pisilaw hay na, tatana haydo na lairabani. Maduda nangna yadabasida aise pangalama ithok-thoktan leiri. Handakti soidana yaranida. Aini imadasu hairabani. Imana nangbusu yamna pamjai. As ibu ikairadaidi. Nakoirumdaga lakpa ngamdang mansilakjai. Nupana yamni ikaitiganbase aidi yamna pamjadi. Ado tamanja ay wamta haigina. Kariwano hekta hayo. Kondumbado masak khangbiba natro. Kondumba haibadi asomgi ina kaira khunba masaduro. Mani nahan muksu aikhoiga thengnakibado. Mana aigi tungda inabase lepche. Lambi lamjauna haiba khangdaw makai itungda khoyin inaduna leiri. Mayamna henjilabani. Aina mi khanaba tali haidana lemna leithokpasida mahak yamna henjilakle. Kana chairabase aisu yamna pamjade nupana khoigidi karisu kaide adubu aigi oinadi khulle kaya sina phajana ngangna kiroi doribani lairabi ima ichada atopa awaba amadi amuk tahaningde se yamna khaluraganu nangsu matam kharasidi phajana leiru matang hek jabaga nangboina aigi yumda soidina pusiladabani Wahai asida kombire momonokjai pumnamang ase manglani haukraba punsi amabu mahakna nauhawnana ningsinglubani kombireidi phamungdagi hendokpa ngamdraduna kanna natuna leiba kuire wahai adubu ningsing mitluda pirang sinthaduna haijai Thamanja aibu nangina nakta pubigani hairamkiba taine aduga karigino nangna ngasi aigi phamdagi lotuna leiriba Nangi kombireibu nungsidrabo ai thanda leiba yamna wari nangbu ngaigi khanna hingjaraba punsini adubu nangbu ngaiba ngamda leika phanna aduba laimai thakta kentuna mangba tare nangi kombireibu nungsirabadi nang aigi inakta amukta lakhoba nang kaisum sangdagi amukta tholakho Nangi saktambu amukta pena yengjakigi Asi haiduna hikna kapjai tanja sida langlendu changlei mata kombireina kaptuna leiramba dubu uraduna ita kombirei karino nangna taramliba mataw asibo karigino nangna thamoi sokna kapliba sibo ita aigi thamoi si yamna wai Kairaba aigi thamoi ki makhose mahaknadi karisu khanglamlai ko mahakna ibu thamoi sena nungsibirambu oiba tarabadi aigi inakta mahak lakpham thoktabra adubu mahakti lakte aina khaurangna ngaijabase mahakna khangbide amukta tapthako tamanjadi kaisum sangda leikribadudi karamna kaisum sangdagi tholakani adubu ita Mahaki matam suraduna
nongmudi soidana thoklakigani mahakna thoklakpado madu phawba ngairasi ita langlen aigi punsi asina mahakpu ngaiba ngamkigani haiba ai khak thajatri aigi punsidi adumak leiman chanduna mangkragani ita aini leikidaba thoklabasu aigi ipawase damanjadadi nangna khak tamthokpirakanu ko aigi hakchang asina ngamliba makhaidi mahakpu ngairamki ita nahando ai kaisum sangda chaloi mafam aduda leiba nupa amada aina tamanjabu amuktang oirabasu unajage haina kan haijaki adubu mahakna khak yarakhitre mahakpu unadana ai adumak yumda halaki aina su nongma mafam aduda thabak tawba ahal nupa amada hangki maduda mahakna tamanjado amuk hana kaisum sangdagi thoklaroi haina aingonda hairami aisu thajatre mahakna amuk kaisum sangdagi thoklakani haiba madubu hekta yabro aina kana hotnagani mahakpu aina kaisum sangdagi soidana thoknabu hotnagani ita nakoi anina punsi lei punsembado aigi imit asina amuktangdi yengjakhige ngaijarambani mahakpudi khaurangna adubu kombirei leirang magi mapokta mathanglin mahakka sitnau khainau haina tamkibana aigi mapok asidasu sitna khaina khibani karigumba aina phatraba kondumagi yarau langda thuramdaba thoklabadi daman jaga aiga soidana nungsiwai thungnaramgadabani adubu pumnamakse nongdama mahakna aigi laibakta asumna tamlambani haina khandoklagi si nangna sado yamna wana su uri ngahakta tumina pothao aisu yumda imado nahaduna lehuri nangida nak asidasu kanasu leiba nate ima ibemudo mahaktanga leijaramlabadi kayada nungaijagani pumnamak chatkiba ngaktani imanasu aibu thandoktuna chatki aduga hausikna aigi tamanjana aibusu thadokpiri magi thamoido yam kanmale magi thamoi leikolda pugaina satpi kombirei leirang oigi haina khanjakhibani adubu handak mapok asigidi oiba phanglaroi ita aigi thamoi se leitatre makhol thokna kaplare amukta tumina pothasi nanggidamak ai leiriba asidi aina pumnamak phananaba singani tamanjabu aina soidana kaisum sangdagi lauthokani kombirei mitluda pirang sinthaduna tumin leikri langlensu thaba khara tawramlaga mayumda muk hankre somdana kaisum sang adudani kaisum sang asida manjana phado oiduna leirakpa asi thabum tare nipan henjinkre asukoiba matam asi thamoigi awaba maisak adubu khangduna mahak yamna wana leiri mapukningda khalli aigi thamoi asina khwaidagi nungsi sakhiba misak ase kombirei nangdani ngasisu nangbu aigi pukning wakhal ani sidagi kauba karisu leite nangidamak aina imagi asengba mihatbadubu masak khangnabu hotnabada nangi nafamda taknabu hotnabada aina kondumbabu ikutmakna thangna tinduna hatki nafamda aihak ase asengba mihatba ama oiki ikheng paklaba ikut asina nangi nafamda amuk hana soklaroi haina aina chayungna khanki kombirei nangbudi waraukiba nateko jamjarabi nangi punsida awaba pibani hainasu khanbino nangna miraibagi phangkiba chaina adubo idom ithanta kanasu udaba maphamasida khangduna ai wana leiribani karigi nangbu uningloi karigi nangi nakta chatningloi miya taraba aibu chahi 15 kaisum sang asida phajinna thamgani haina makhoina lakthoki makhoina pirib miya asigi matamdagi hendoktuna aigi punsi asina lariba makai kaisum sang asida adubak leikrage kumbirei nangbu unaba thoklakte haiduna aibudi warauganuko manja mahaki mathamoidu kumgi ira thanglaba amagum pirang laija irikna tapna sintharai thamoina warabadi mitlu pirangna tainaba haibasi hauna sani
nungsi lapnaraba amagum torban wangmo oiduna makoi ani leiri. Tanja asida kaisum sangbu panaba thongakpa ahal oiraba sawbadu kaisum sang manungda changlaklami chawbana manjibu yengtuna kawi. Ibungo manja sida amuta thoglo ai wa amata hairamge. Manja su taraduna thoglai aduga hai. Khura kari leire chawbana tapna nahando masida nupi masa malaklami nakpu unage haina yamna kanna hairami maduda nangi nanakta nangbu unaba kanamata changhanbirakanu haibaduda aina adumak yakidre nupido yamna thamoi sukna chatki nupi ama laklami haiba kura mahakpu kombireira kombireidi nate nupi amani kombireibudi aina masak khangi adudi kura kombireigi kari pau tabage se mahaki mapau tarabadi aingoda amukta tamo mahaki saktambu uba phangjadaba tarabaso mapau tabudi taba phangjage ai yamna taningle se amukta tamo khura nangna kaisum sang asida leiraba matu tha ani muki matungda nongma kombireina aingonda nangi pau hanglaki maduda aina nangdi sahi 15 masida natana punsi supagi oina kaisum sangda lengdana adumak leiragani haina haiki maduda mafam maduda chap yungna leptuna lehawi kombire aigi ipabu taningna khaurangna ngairiba oireko adubu kombire handak mapok asigidi nang aibu ngairagano aigi punsi supa kaisum sang asigi manungda lelage awa nungai pumnamaki paudam phamso chekpal marina khajiliba phaklang asida oirage ningthina leisa tamkibi aigi kombire nangna ibu tasengna nungsibu oirabadi aigi wakhal pumba thadokpa ngamba oyuko chawbana amuk hai ibungo nangna bu tasengna miyama mang asida haizaba tarabadi nangi narana se kharata oirabaso makoina soidana kokpigani kondum bahari misakto yamna phatam misakni adungai kombiregi mamabu mahakna thangna thinduna hatkibada kanana mangonda kari tawba ngamki nangtana na thamoido pinjadraduna mahakbu thangna thinduna hatkibani mahak ase yamna phataba mini haibisi khullekai asigi miyoina loina khanglibani nangna khachitang haijabada makoina soidan yabigani adubu nang tumina mafam asida punsi supa laikhrage haina khongpam chena leptun laikhibasida kura madugidi karisu khanbiganu ai ase mi hatpani mi amabu hatpa ngamliba aise mi amadate aise sa olabani mi hatpa ngamba sa aina matau karamna mi marakta leirugani ai isani yajana aigi punsi asimagi kaisum sangda laikhrage nangi piripto kanmali nangna kombirebu thamoi sengna nungsibamakta oirabadi nang amukta wakhal khanthako madugi tungda aihoida amuk hairo nangi mateng soidana pangani aina asumna hairamduna nupadu chatkre manjana khalhawi aibu ngairiba hojik phawba kombire aibu kari oirasige mihat pa igi saktam masibu nangi mitmakda karamna lepa ngamgani madugi thangnado aingoda leitre sienglabi nangbu aigi khut asina soktuna ikheng paklabi leirang oheningde ai leikrage mapok asimagi oina mapam asida adumak leikrage nangi tamansugi punsi ase adumak asumna loisinkrage ihaurakpa mitlu pirangna thamoida tattana awabu piri khallaga hena waba helai khalare khalu mikuptana ningsingbasu hena helai uzaning saktambu ubangamda mahak wana khangli kombiregi wakhalda mahak tasengna angawba amagumli mathanta amuksu murum sole phuk amuk hawgatuna makuk adubu chekpal aduda amuk yaisinjai onthokpagi masak haibdu oikre numit asigi numidang maktadani ahingsu asumasum thengjilai masa pumba soktharaba kombireina phamungda isisina hipli khawganglaba thamoi amagum nungsi irik amatangbu khaurangna ngairi
masa pumba ingbasu phana ingli phaizu masa amadi supli maisu amada thandi imam mami yumthaki ahoba makhul singda phaujilakpa thabal mangal aduna imung aduda masek mangal kharadi piri kombire mamit tapna pangthorei masil aduda karimata haizabadi ngamdri adubu mitlu anigi pirang adu lepa kaubu Leittana adumaktari kombireina tamacha nang bungai bada aidi sokthari makha tana nang bungai bangambaki thauna do aingoda leitri handak mapok asida nangi thamoi gi kubire oiba phangki jabasu pathangi mapok amada nangi thamoi leikolda idom ithanta phuka aina leisat amba kubire oiba phangjagi nangi kubire gi warisu handak mapok asimagi adumak leiman chanduna mangkrasanu amuksu ningamdana sonjai nungsibanida adungaigi matamdo panthau sangai asida khoinau itaroi single loinana chakri takpa hausubada matamduda nangne inakta laktuna aibu pena yengbado nangbu laklabada aina khoinau itaroi singi mamangda lena zabado matamdo amuk halaklaroi ko tamanja aigi thamoigi makhol asibu nangbu tadrabaro holi busora sina lepkrabaso nangi numsi naming tabu suanbadi khak lepkraroi aina nangbu nungsiba sina amakpa amata yaukidaba makta oirabadi mathang mapok haibaduda ai nangbu khaurang na ngairamge ko kombiregi mamit anida mahaki layoi kraba mama ibemubu mayek sengna urei mamabu uba mikup aduda mahaki thamoi nungda lairiba awabu pumba adu paudamjage haina khanduna paudam lai ima najai gi nakta laklibro ima karigino leptuna lairiba dubo najai gi nak asida amukta phamlakhu najai ga wari amukta sagi sini ima thawai olaba kombiregi mama ibemuna khumi imagi kombirei isana oirariba mataw sibu karino ima nacha ayamna wari imagi tampakta amukta pothajage kuire imagi mapamda oina zadaba ima se nacha gi nakda changsila oima imane chabu hek thadoktuna chatkiba numit adudagi hauda isagi punsidi asibagi lambi aduda asum changsilaba oireko ima lakle isa karisu wararoi ima nacha ai laije sing khaurang man yadre ai bo mukta laije sing pithak piuba laije sing thakpa yade ima na ngasi isa gi nakta laklibase isa bu lobu laklibani ima na isa bu buduna chatlagadabani mafam kaidanu ima asumna wakhalda tawringai mamagi saktam adu khanghaudana mangkhirami kombire mamit pangthorei aduga mamabu kauduna kapchei kombire masapu mayamna wari holiba sor aduna aroiba soidna oikragani haibasu maha khangjari phajin mangamdraba thamoigi makhol aduga loinana khuithraba misna anidusu tapna uisin kirami mafam aduda chitlamba nungsit adusu chaplepkhri kombire leisa na leiman chanduna leimai thakda kenduna mangli mahaki ningamdra warisu adumak taibangdagi loikre mathangi numitni langlen kombiregi mayum tamna lai mamang thong adu namduna hangi thong adu hangdoklami thong kaise amata lonsinjra male karam tawri bijanoi tadubo mata kombiregi phamung adu tamna changlei phamung aduda kombireina makhut masa chapting thoktuna leiriba adubu mahangna urami matau aduda mahaki thamoida jingnaba phauri kombiregi masa adubu konduna hai ita kombire si hagalo karino tawriba matau sibo si amukta hagaloita mahangna phana yamna kauduna hagdokpa tarabasu mahaki mata kombiredi amuk hana mikap tholakidre ningaidana tumdu leikre ita nangdi wana mikap asibu ngairibo oireko
Tamanjagi thamoi lekol aduda nadomna thante satbi kombirei oigani haina nangbu hairam badaine aduga kaidano nangna chaliba sibo si hagalo ikap thoklo kombirei hayeng tamanjana nangbu hanglaga karino aina kumgadoriba sibo nang chatkiba yaroi kombirei hagalo ita nang chatkino ita Lampil na wa kombirei madom thamoi kaibi lei leirangna kumlang ama chupna teng thabi lei arembada manglaba leirango kombirei su aduma leikhoktagi kenduna mangli nongma haujin khibana kombirei su leinam asum mangsilakli mallaba yum adu khakta ningam chawari kaya amaga sagona tuna leiri chahi mangagi matungni langlena kana hotnabadagi manjabu kaisum sangdagi lakthokadawri numit aduni langlen ngantana chatli mafam adu yawraduna mafam aduda thabak tawwa nupa aduda hai kura ai lakle mahak pulak thoklasi chawbana khumi ibema nang lakpa ngairam libani aina su pumnamak yanaba silabani ibungodasu aina phajana wari tawrabani kura haujimak adum lakhruktuna pukiba yadawraba natro yarani asoba mi adudasu aina hainakrabani yamna nungaisare kura adudi ibema manungda changlasi asumna hainaduna makhoi ani manungda changi chawbana manjabu kawi ibungo manja langlena manjabu yamna uningna yengli kaisum sang manung adudagi thoklakliba manjagi saktam adubu mahak ure saktam adubu ubada mahaki thamoi adudi haifam khangje chahi manga taruk asida phane yamna hongduna leiramne langlena kaujai da manja tapna yengkhalai langlenbu yengpadamak yengi karisu haide langlena nangdi yamna honglamlena samkoi adusu amada kakjabra tamanja aibu tingak yenglibadubu aibu masak khangjabra ai langleni chawbana hai ibema asoma pala thoklasi mapam asumda oina wari sarurasi makhoi ahum thoklakle langlena tamanja ngasidagidi nang yumda leiba yaragani manjana mabukningda yam khangningna hai langlen kombiredi laktabra mahak ujibasibu mahak laktabra wapam asida langlendi mamitagi mapi sinthana kapchai manjana langlengi matau aduba uradun hairei mahak lakchai natra ai khangi ai tasingna khangi mahak naibu nungsidi haiba ai khangi aina mafam asida leibase mahaki oinadi yamna nungaiba ama oire natra karigino nahak naibu kaisum sang asidagi lakthoknaba hotnaribasibo aibu asuma mafam asida lehenbiba yadabra langlena mitki pi adubu taithoktuna khumi tamanja aibu kari haina hayu haibage aigi ida kombireido aikoi pumbabu thadokuna satkre manja makoktagi ton phauba tu kyaw chungkiba khanghaude kari heba aikoi pumbabu thadokuna satkre ba hayu lagle aigi kombireido kaidokre si aingona mukta mayek sing hayo langle kombirei kaidokrage aigi nongtam thirabi itaduna tamanja nangbudi thamoi sengna nungsisakibani nangna kaisum sang asida hek leikiba namit adudagi nangi wakhalda mahak angaubi oikibani tumba saba khangduna nang tabu sojakibani aina nangi pau kaya ma lawnabu honaki nanga wari sananabu honaki adubu nangna kanamtaga wari sanaroi haiduna leikibana maduna maram oiraga nanga wari sanabu phangkide itado nangi sakta amu ugigani khanduna nangbu yamna wana ngaijarambani adubu ngaibagi pankha yaroktuna aikoi pumnamabu thadoktuna masatkre manja milu anidagi pirang sintharai nakoina karigi pau ado aingoda khangante aigi kombiregi aroiba saktamdu phauba karigi aingoda uhonde hayo aigi kombireina
ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯎꯐꯨꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯏ, ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯨ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯀꯧꯏ, ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤ! ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯆꯦꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖ, ꯅꯪꯅ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖ, ꯏꯅꯦꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯕꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ! ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯛꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯍꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯁꯦ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯃꯛ ꯌꯦꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯛꯂꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯁꯠ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯎꯔꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯛꯂꯒ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ, ꯆꯠꯂꯣꯗ, ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯪꯉꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ?
ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣꯏ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯨꯛꯊꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ, ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯎꯈꯥꯗ ꯏꯄꯠ ꯄꯠꯊꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯟꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯅꯪ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ, ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯀꯜꯂꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯗꯅ ꯀꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯪꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯤꯖꯔꯣ, ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯏꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ, ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯈꯨꯏꯊꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯆꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ, ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯋꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯤ꯫
Masi pumbase nang nunsiba-gini. Aina nang nusiramdaba thoklabadi aigi punsise asumna kha oiramloi. Nanggidamak lepjariba punsi asibo nangna laknabiduna aibo thadoktuna chatkiba natra. Tamanja aidi nangbu thadoktuna chattena. Aina ngasi nanggi nanakta laklibase nangbu lawba laklibani. Ai ithanta leiba yamna wai. Nangbu kaurabo nangna hakjangni aina thawaini haina nangna haikibado. Thawai ga hakjanga sena khainaraga aina karamna leigani. Aibu lawba lakba haiba kombirai si aigi khutsi paiduna nangna puningma mafamda aibu puduna chatlo. Nanggi natung induna ai chatlage. Idom ithanta leibase ai khangpham khangte. Nangbu ningsingmana laining oiriba aigi punsini. Aigi inakta leirabadi nangi awabu pumbasu loina koklagani. Ai ase nangi kombirai ni kombirai. Aina leiba mafam adudadi kombirai leirang yamna hawi. Aiko yani yingmu chatlusi. Adubu nangdi aigi inakta suklak lakte. Aigi thamoigi makhol asibu nangdi sukta tabidi. Thamoigi makhol haiba nangi karamba thamoigi makhol. Kombirai haina aigi thamoi asina ahonba sor khudingi hairigi masine aigi thamoigi makhol. Tare nangi thamoigi makhol do ai tare nangi kombirai ga loinana amuk chatlasi. Asum nairamlaga kombirai du khanghaudana mangkre. Mitmangda uramba saktam maduna mangkrabada manjana lawi. Kombirai Pafong kaidano nangna amuk mangkribasibo aibu puduna nangna chatkani hairambadai. Karigino nangna aingondagi asumak lotlibasibo aibu puduna chatloba aibu puro ai yamna wari. Choktaraba mitsna aniduna mahaki kombirai bu thizai adubu uba adumuk phangkidre. Maduna hena chaina pibo oina mafamda thoklari. Makok adu leimaida tapna haithari. Holiba sura adu honba ngamlaktre ikhang khangaudana. Thawai manga aduna mahaki hakjangdagi phanchong thokre. Manja siri. Waraba punsi aduna kombirai tabu sonjaduna leiramlenda kakre. Mahaki sirab hakjang aduna khongnang makhong aduda ta aduna leirari.